Welcome back to apartemen Cut Bul. Itu ada apartemen Angsa, ada apartemen Merpati. Nyoe pasukan na ureueng dalam nyang mandum awak nyoe. Jadi hari ini kegiatan kita adalah culek u, guys, demi pundi rupiah. Nyoe hai neuk buet ma keu gampông ngon ya. Trok keudeh kota, jangankan tayue seuoh bu, tayue tagun bu hana paih lé. Bahasa Aceh ka tilo-tilo alang. Huh, ya Allah. Nyoe buet ma gampông. Awak kah? Ban ka trok u Banda, jangankan tayue seuoh bu, tagun bu ka hana jeuet lé. Nyoe ini. Buet yah culek u. Buet mak sunda u. Aneuk pakai behel, HP iPhone. Ya Allah Rabbi. Abang, singoh beugok keu sikula aneuk beuh, ka eu mak mita rezeki. Beujeuet keu Allah Rabbi. Kalian tahu tukok u yang mana? Nah, ini dia tukok u ya. Bèk lagèe awak nyoe jak kuliah, habéh péng yah hanjeuet keu buet. Cok. Pasal lampang eh. Cici abang ya, pasal lampang eh. Itu, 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 sini, sini, sini. Ah, oke, makasih bang ya. Ih. Siapa di antara kalian siap proh u, kalian minum airnya ya. Ini kenikmatan yang hakiki, Cut Bul Lover. Kalian nggak tahu kan? Sesekali kalian mainlah ke kampung, Cut. Rumah di kampung. Demi péng semester, demi péng fashion, demi péng nampak. Ideh peuduek. Ya, ibu kah? Ya, bah ideh. Bantu mak. Nyoe nyang geukheun hana u muda u riek pih jeuet, hana nyang tuha aneuk miet pih jeuet. Allah Rabbi, bismillahirrahmanirrahim. Nyang penting na lakoe dan dara barô. Gohlom tajép hai gam hai. Nah, seperti ini kita cukur. Ya. Kegiatan di kampung seperti ini, Cut Bul Lovers. Nah, ya, kita ku'u mau buat timbul. Ka, teuh sih.